Article 244A puthak winter parliament session along Chiparai Ponangji Pura Delhi along Kachasong Dam. CAB comeback ng Jipusi ESDC KSA KNC Kachasong. Di Pualong Ningkan Chris yaw supia pan cholang remdet. Kardom pini prime time aberta kathanabang nilisami velendrong parpi nonarjuik than berta angton pen Karbiang Long pen di mahasaw arat thurpak Delhi rong supi jantar mantar along Karbiang Long lapen di mahasaw arat akari hemprek aparman Kachasong Dam. Indian Constitution along ketok dak Article 244A ateng pen kelong nangji autonomous state aputhak sang sepin pen Kachasong ningkan thom ke bracket thom an pleng tanglo laning kan thom ke bracket thom Kachasong angbong badu kachari asorkar atunta hemprek aputhak RD kipi ang thek avelang lasinon BJP kachari asorkar ahut labangso a hemprek chunbek nangji lapen non winter parliament session ahut Chiparai ponbek nangji pu anutin abang phubang phi atum ning arlo chisik pon loksi Delhi rong supi jantar mantar along Kachasong asai dengdam Kanchas Dikom KRA Karsa KSA DSU Kuya Pendang Lok Ongdong Hampang Asong Jatum Japon Lensi Karbiang Long Lapen di Mahasaw Pen Pangrumpet Bang Parup Hosuse Bang Pubang Pietup Chitudunsi Placard Outcry Pen Hemprek Nang Pachun Pipek Nang Ji Pusi Aseang Tong Kachipi Pen Delhi Rong Supi Par Om Dam Plublo Kachasong along klamalong MP Horan Singh beta chetong dunsi Karbiang Long lapen di Mahasaw pen kedam Kachasong abang pubang phi atumapan ning pathe laso hut MP Horan Singh be kaning je tengki hemprek lapen thailong ri aparman parliament along aseang tong kipidun hegji aphansi nili phan MP na ingbai ponlo lasi laso tengsi nili arpu cheklem ponji pusi MP Horan Singh be ningje Betul kalau boleh lah. Bangsa kita kami ciki lah dengan cakap itu musuh pada ciki. Penantang MP ke hai Belasin ki hai. Betul masih kita kami di Manso. So private member appeal Kewan Dupur Agosto 5 tarik 2016. Kewan Dupur Kasi nata isa dokumen non pola so dokumen angkun referensi nilitang parlimen ng Kachasong na ipan mangke jisik tidang konfederal. Alang li kaning je thuke nililam kaning je long penang ana dum ke social media long kachupanang pondera sonsi thekdon long lo lasi nili kunar ne kaning je ke chok che dukok pulote chetong ra chingki chathan nang je potlo pusi MP Horan Singh be ningkang samselam chepaklang MP Horan Singh be kaning je thuke hemprek khailong ri amen pen ke baduta chepanang inang ne lapen chilem inang ne puta chuni risi nona dihu winter session ahuta nili hemprek puthak parliament along pangdag dunlo laso hut nili phan home minister ahin pen ketokji kido epak nang pilo lasi Kachasong nangji akrong ta dupik lasi laso angbong nili Kachasong akrong isi chiri ponlo pusi MP Horan Singh be ningje hemprek aparman Nili MP kali us kame hemprek aparman ramnungge hemprek nang net di pusi nili Kachasong dulu Kachasong orang pulo lapen MP mandat sitame bangso hemprek nang di pusi nili nungge lo Horan Singh be jindabad no talmase Talaso anong dia ben pinana kopi tumbang ke kasi pinana sonsi nililang play kami social media lang kontak pipilo kasi nilichulang nili kanunye ke chok cheto play social media lang le connect alam po na ngari nili panang halo nili keto ni tingki nang chupak ke ngana lahilo kini sena apolo
winter parliament session matijong ni phai cricket thom arnisi juji laso angbong oversight long dun pulate nili hempre kaputhak puthot parno dunji lapen pini kachesong ajai mek kedeng alamta hodunji pusi mp horen singh be kachesong arara tamaphat ning pathe dipu pen sarjip kathar Karbi Anglong live Ru Samson Singh Ingti Memorial Park atheng no along puthot CAB puthak kachesong kedang sot pulote kewangji arni kachesong ahir pangtang ponji pus ASDC KSA KNCA tumpen kether pado Tiri kechari atum nonadihu winter parliament session ahut citizenship amendment bill aputhak kepon Deji angring kethe tana join pini Karbi Anglong palong pho adim ASDC KSA lapen KNCA tum chingru grapet kachesong asai deng Lason si Dipurong Supialong ta Samson Singh Ingti Memorial Park atheng no along CAB puthak kachesong asai deng CAB khangrek nangji pusi angdi si pen ke hanga seang tong chipi Go back, go back. Go back, go back, go back. Go back, go back, go back. Labangso kachesong asai kedeng hut ASDC amai pu holiram terang kaning je tengki non tiri kechari bom BJP sarkar atum citizenship amendment bill kapachunji phan angring thetanlo lasi labangso citizenship amendment bill ajat penoi khangrek nangji pusi niritum kachesong asai dengthulo Autonomous State Demand Committee, Karbi Students Association, আৰু কাৰ্বি চিন্তুৰৰ নেতৃত্বত আমি চিটিজেনশ্বিপ এমেণ্ডমেণ্ট বিলৰ বিৰুদ্ধে কাৰ্বি আংলঙৰ 5 ঠাইত আমি আজি ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী কৰিছোঁ আৰু এই কাৰ্যসূচীটো এক্সক্লুচিভলি নাগৰিকত্ব আইন সংশোধন বিধেয়কৰ বিৰুদ্ধে আমি কৰিছোঁ ইতিমধ্যে আমি ASDC, KSA, KNCA এই সংক্ৰান্তত বিভিন্ন সময়ত বিভিন্ন ধৰণৰ কাৰ্যসূচী লৈ আহিম আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ বাহিৰতো ASDCয়ে কৃষক সংগ্ৰাম সমিতিকে আদি কৰি অন্যান্য সংগঠনৰ লগত আমি একেলগে এনেধৰণৰ কাৰ্যসূচী লৈ আহিছোঁ কিন্তু এতিয়ালৈকেও কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ এই বিধেয়কখন অনাৰ বাবে বদ্ধপৰিকৰ যেন লাগিছে সেয়ে আমি আকৌ পুনৰ এই আন্দোলন আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ এই সংগ্ৰামটো আমাৰ চলি যাব যেতিয়ালৈকে এই বিধেয়কটো তেওঁলোকে উঠাই নলয় তেতিয়ালৈকে আমি এই সংগ্ৰামটো চলাই যাম Kedamtang aporohut BJP RSS atuk nihang nirep ahawar arlo kidung angtan amunit atu waphan toy edji pusi ningje loseta nolabaki ke toyji kalisi labangso Citizenship Amendment Bill amen pen suri lak angtan amunit atu waphan kewanji phansi claim rong lata dhorom amen pen siwan pola si la sosai ke claim niritum kroidun thekthi lapen angtan amunit atu waphan ladak 18 pulote jasemet pet ladak kedu khe abarim atu siksak piji lapen Cuki cukam ahin pusitame kadure dukomji pusi ASDC maipu holiram terang ninjing. Dipupen camera person Rosan Harsepen Sarjip Kathar Karbi Anglong live. Dipu police station angkang arlo dipulang mili arong amikar hukum sing teron amithang ahemalong lokachar lipen kachubi pon ningkan kresiaw supiapan cholang remdet. Kursenem laki Karbia khai angbong kasa urnai alam thelo non malom Karbia khai atum penang akurjan anta chichini nederluma ahok pini dipu police station asai hemalong KACA lapen KAWJF ahin kachulang rem satku hukum sing terona phan lamhoi ki pidam apu thaksi ke jongdam bangaphan chithan derlote net along Thapsi nanglang de jipu ke therpen kisung ki phuau supyaphan chulang rem sarpo hukum sing teron pen ke therpon angke na phan pi hana ather ke Mayo kanda than ribus nangi pu angke thandet te net pe nanglang de jeeps nangi pu net pe nanglang de ji amma ke na me ke jang hosi or lang nang tem derla ai gan la mata hini ha et ke bangso puthak KNCA lapen KAWJF ahin pen birta longdon si ahok pet alam the kapatini ji pura kisung ke phot ningkan kresi au supyaphan ahok pet alam the arjupon au supi pen do analam the chathan si KNCA kongchun bangpi pratima enghipi lapen KAWJF maipi Violet BP Japon si
Dipu Police Station along an Lamhoi Pipon. Lamhoi Kepon along Protection of Children from Sexual Offence Alamhoi Pabonangji Pusi Jongdun. Bangsu Ahut KACA Kongchun Bangpi Pratima ing hipipen kaning Jepon atengki lapuson odlang no abang puapat nepsi aron atengpen ing sainangji lapen karbi kurpo aron penta ing sainangji pusi ning Jepon. Tami isi ka therak me alama son si dukoklo athema hukum sing teron alang li atlum chepo chiro sumar banghinia phansi ladak alang li hem chibi ponlo kam ge claim la pen ladak pensi skuli padun lason stame alang li bangke aot kelang no dak abang pupina kamasi amithanga chor phan stame hem pen char plung jui la pen penang an anong penangan au supi dum han ke panahok lason alam stame non birtalo la pen non bangke teron hemau somar bansi alang li inu teron po bangsi amek lang no asai kichok che pik asai ke deng posi nilitum karbinim so ching thora song lapen KWJF Karbiang lo Women Justice Forum hin per bangke strongly condemn lo lapen alang li phan tong se kot pen nep nangji pu ajoine dak FIR pipen police atum sita me nep ingnang lo lapen alang li phan ke sodak akang sai si deng nangji pu si nilitum hin pen sa me hang pon lo Dipu Penroson Hanse, Karbiang Long Life. Indian National Congress Karbiang Long District Committee ahin pensong ajokong kapang tangpon thujiapan Karbiang Long District Congress Committee Maipu Minister Barim Khorsing ingti ahin pen song tembang arpu kipek. KADCC Maipu Khorsing ingti ahin pen kipek pon laki trainer cap Hauragat lapen cruiser cap Dipu LAC kapalang pon jiapan KAAC Iam Barim Mate Dun Maipu Asok Teron apan arpu pekpon. Iam Barim Mate Dun Maipu Pradip Singh Nar apan Dipu Headquarter Administration Lapen Liaison Iam Barim Mate Dun Maipu Roton Ingti apan Kretroxy Bokajan LAC Dehin Youth Congress Press Media Lapen Lamjai Sarpo Dun Maipu Chandan Patikar apan Kaduk Kawe Sevadal Lapen Seke Dun Maipu Rajan Bora apan trainer cap Hauragat Dun Maipu Ratol Teron apan cruiser cap Dipu LAC lapen Mohila Congress Kongchun Bang Surendra Singh Nar apan Kretroxy Bokajan LAC Finance Organization lapen IT and Training Kongchun Bang Mate MAC Barim Anil Bora apan Headquarter Administration Establishment lapen Liaison Kongchun Bang Dr. Mongwe Rongpi apan cruiser cap Dipu LAC Mohila Congress Press Media lapen Lamjai Sarpo Sanjip Teron apan trainer cap Hauragat LAC Youth Congress lapen NSUI pendang lok ke ongdung atumapan kaprek arpu pekpon rinti. News Desk Report Karbiang Long Live. Pini prime time aberta bangke lapan sikang ton iglo demi thakme Kardom.